Azul fell-awen, anṣuf yes-wen, ad steṛḥbeɣ yakk kunemti i iḥemmlen u i yettabaɛen Kahina n Ǧerǧer Cuisine. Abeɛda mi ara d-nexdem akkagi les versions, les recettes s teqbaylit, d ayen i yessefraḥen aṭas aṭas. Ass-agi ad kent-id-xedmeɣ lait concentré fait maison neɣ Nestlé fait maison, ur teḥwaǧemt ara ad t-id-taɣemt, amek akka tettwalim di la petite vidéo-nni, winna imi yensa iḍ kamel deg frigidaire. Donc les étapes-ines sehlet mliḥ, u yerna dayen ad kent-iǧǧen ad tt-id-txedmemt, ad tettwasnejḥemt akka deg-s, xaṭer ad kent-d-tefka aṭas les secrets-ines, abeɛda tigad i ǧǧiɣ taggara la vidéo. Bismillah, ad nebdu. Ad neḥwaǧ lkila ayefki leḥḍar neɣ lait en poudre, ad s-nernu lkila n sskeṛ, le sucre cristallisé, lkila-nni swis akkenni nektal, xedmemt nnefs n waman, aman-agi ad ilin uyzagen. Ad d-ɛawdeɣ lkas n waman, lkas leḥḍar neɣ lait-agi ad yili en poudre, ad d-rnuɣ nnefs lkas n waman, d win i yellan yuzagen. Tura dagi tiyessetmatin, i wakken ayefki-agi ad kent-d-yas am winna n tiɣin, sxedmemt akka le bras mixeur, ẓḍemt-tt mliḥ, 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 i wakken ur ttili ara le grumeau, yerna sskeṛ-nni ad yefsi. Ur k-d-qqareɣ ara ad yefsi en totalité neɣ yalkelli, mais sneqsemt akka au maximum. Le bras mixeur-agi d win ara kent-id-iɛawnen. Dagi ur d-yewwi ara ad nessexdem le fouet. D wagi kan i ilaqen, neɣ le batteur-agi, normal ma ur tesɛimt ara le bras. Neɣ ayefki-agi d lesrar, mačči d axlaḍ kan ayefki, lait en poudre, ad s-nernu aman, ad s-nernu sskeṛ, xaṭi tiyessetmatin, c'est des étapes. I wakken ur kent-ixeṣṣer ara di frigidaire. Tura dagi ad t-rreɣ di tkasrunt, ufan takasrunt-agi ad tili d tin teqqlen yerna ur tessenṭaḍ ara. Deg-s ay rreɣ ayefki-agi sufella n tmes, afernu ad t-necɛel, ad s-neḥkem mliḥ. Ma akk d-nniɣ ad s-neḥkem mliḥ, yeɛni ḥekmemt-as aṭas, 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 ǧǧemt kan akkagi ciṭuḥ à petit, petit feu. Atan le jus-nni i d-nexdem yis, wagi ur s-nerna ara sskeṛ, ur s-nerna acemmek. Donc nexdem-as kan akka s yefki-agi lait concentré, tiyessetmatin, nerna-yas ciṭuḥ le jus de citron, yeffeɣ-d d ayen izaden. Tura dagi ad teǧǧemt ayefki-agi ad ikuffet, ur ḥebbsemt ara s uḥerrak-ines. Akkagi s la maryse neɣ s la spatule am tagi en silicone, c'est important. Ad kent-d-sfehmeɣ ayɣer, neɣ ad kent-d-fkeɣ ma tekfu la vidéo-agi les conseils. Ttḥerrikemt-tt akka, ur ttaǧǧamt ara yakk ad yenṭeḍ. Ḥṣiɣ d akken ur yettanṭaḍ ara, axaṭer-nni ma yella tezḍemt-tt akkenni s le bras mixeur, tigad-nni yettɣaman akken lqaɛ, ulac-itent. Umbeɛd mi d-ikuffet akkenni, i yewwa mliḥ, smaremt-tt di lḥila a tiyessetmatin, ufan ad tili n zzǧaǧ, ur sexdamemt ara l'aluminium neɣ l'inox neɣ ayen nniḍen, xedmemt-tt-id ɣef zzǧaǧ, walamt ara tkasrut-nni ur yenṭiḍ ara deg-s. Tagi c'est une preuve d akken la recette-agi, c'est-à-dire tenǧeḥ yid-neɣ neɣ elle est réussie. Comme on a dit, nessexdem un verre de lait en poudre, un verre de sucre, un demi-verre d'eau bouillante. Hatan amek i d-yeffeɣ. Tagi tura ssaɛa segmi t-ǧǧiɣ di lfrigidaire. Ad k-d-uɣaleɣ a tiyessetmatin ar nnaṣayeḥ ara kent-id-fkeɣ. Nnaṣiḥa tamezwarut, twalamt takasrunt-nni deg ideg i t-rriɣ, d tinna deg ideg i d-ḥmiɣ aman neɣ i d-ssayezgeɣ aman-nni i sxelḍeɣ mi t-id-nexdem akkenni di tazwara. Ihi ur d-yewwi ara lḥal ad tesmiremt di tkasrunt tasemmaḍt, axaṭer-nni seg akken ara d-yeḥmu lḥal, amek i s-neqqar tura nekkni s Leqbayel, ad yezder, mi tt-id-tewweḍ lḥamu ad yeḥreq. Nnaṣiḥa tis snat. Ufan a tiyessetmatin ayefki-nni en poudre ara tesxedmemt, d win yelhan, d win ur nesɛi ara l'arrière-goût-nni akken ixeddem akken am tassemt. Awimt-d win yelhan, ma terramt s aman ifessi, ur yettkunnur ara. Xaṭer-nni twalamt ur s-nexdim ara la margarine neɣ udi. Tura ma yella ayen ifat tuɣemt-tt-id dayen, yesɛa rriḥa ayefki-agi-nkent. Ar taggara, mi yewwa, ḍeqqremt-as ar daxel azal n tɣenǧayt tamecṭuḥt n wudi. Tura ma tesɛamt tin akkenni animal tin axir, neɣ ɣermemt-tt s la margarine. U daɣen i tiyessetmatin, ayefki-agi, mačči i d-nniɣ di tazwara, mačči d axlaḍ ayefki en poudre, aman yuzagen, ad s-nernu sskeṛ, d aya, nexdem-d lait concentré neɣ Nestlé maison. Xaṭi a tiyessetmatin, ilaq ad yayzag, ma tebɣamt ad kent-iṭṭef aṭas deg frigidaire, mačči yal tikkelt ad t-tgemt, ilaq ma ad évaporer akk waman-nni deg-s, ṣafi ilaq ad yayzag, ad ffɣen akk waman-nni. lḥaǧa-nni d winna i t-yessexṣaren, neɣ yettuɣal 2, 3 jours xas ḍeqqremt-tt. Donc ilaq ad tessizdigemt-tt, am wakken ilaq ad tesxedmemt la maryse-agi neɣ la spatule-agi en silicone, i wakken ma tettḥerrikemt akkenni, ulac acu yeqqimen di leryeft. Teẓramt akkenni ma tettḥerrikemt, tessedduy-d kullec. Ur ssexdamemt ara yakk tiɣenǧayin nniḍen, ula d tin n wesɣar ur tenfiɛ ara dagi. Ma yella tesɛamt-tt, tesxedmemt tinna axir. Kunemti tettraǧumt seg-i les vidéos tijdidin usewwi n lgaṭu neɣ d nnaṣayeḥ, nekkini en retour ttraǧuɣ seg-kent ddɛawi lxir, beaucoup de commentaires, beaucoup de likes, i wakken ad nkemmel ar zdat. Ihi, ǧǧiɣ-kent di lehna d lxir, ar tikkelt nniḍen ma yebɣa uḥnin.